sumur yang dalam ada lubang di sana. Ya, terus? Di situ ada selok air. Terus? Itu buat manjat tangga ya. Ini untuk lubang untuk rumah tikus. Ya ya. Ini air sekarang airnya baru surut ya. Pada turun semua karena mataharinya terik sekali. Oke. Pada turun semua airnya. Akan mau ngapain sekarang? Nah ini. Putri Ya. malu. Teman-teman dikasih tahu dong dari video. Coba Ini, bilang. Putri malunya banyak banget ya, guys. Jangan lupa subrek. Dadah. Komen. Dan subrek. Jangan lupa komen, like, dan subrek. Subrek. Mati.